Ciemno się wszystkich skał z walisk, gdzie powiotkie drzeją stawy, krzak dzikiej róży pol swój krwawy, na plany szaje złomu ściska, u stóp mobilne rosną trawy. Bokiem się piętrzy tulnia śliska, kosy drzewiny wężowisk, poczywały głaźnie ławy, samotny, senny, zadumany, skrzynie do zimnej tuli ściany, jakby się lękał tchnienia burzy. Cisza o liście wiatr nie trąca, a tylko limba próchniejąca uczywa obok krzaka róży. Słońce niebieskie lśni krysztale, światłością stał się granit. Ciemno szemrzyski las spowity, blądą błękitne wiewne fale, szumna siklawa mnie po skale, pas rozwijając srebrnolity, a przez gły idą przez błękity, jakby wzdychania, jakby żale, skrytych w załomach cichym skronie, między graniami słońcu płonie, zatopiony szum krzak dzikiej róży, do ścian się tuli jakby we śnie, a obok limby toczą pleśnie, limbę zwaloną tchnieniem burzy. Lęki, zdychania, rozżalenia, przenikające nieświadomy bezmiar powietrza, hen na złomy, na blaski turnie, na chcienia, co się kozi rozprzestrzenia, na ziemskich lotów tak łakomy, rozwija krzydeł swych ogromy, śwista gdzie świszcze spod kamienia, a między zielska wykroty, jak lęk, jak żal, jak dech tęsknoty. Tulił się krzak tej dzikiej róży, przy nim ofiara ach zamieci, czerwonym pluchem limba świeci, na znak rzucony świstem burzy. O rozżalenia, zdychania, o tajemnicze dziwne lęki, ziół zapchały świeje lpięki, oniw liptowskich odkrywania, dali echowe słychać grania, jakby nie z tego świata dźwięki, płyną po rosie, co hal miękki, aksam wilgotną biel osłania, seleden stroją się niebiosy, wilgotna biel wieczornej rosy, błyszczy kwieciu dzikiej róży, a cichy powiew krople strąca na limbę, co tam prochniejąca leży zwalona wiewem burzy. Dziękuję.